þetta sé svona. Ég var að byggja upp gríðlega samfélagi. Ég ætlaði algjörlega að taka þér. Þetta var mjög vel að verkist það, segi ekki meir. Ég bara glöða að þetta tók ekki, veist að það tók allavega, hvað, 4 mínútur? Það bara nokkuð gott. Takk fyrir skákina. Yeah, it's good.